Linene elithi umntana okhuliswa yilali ayinjela usapho. Namhlanje ndikhulile, ngobomi ndinamava kwaye andisena kubuya mva. Iphupho lamaxhego wam lokuba ndibe yindoda umama olifezile. Kweza ndawo sababeka kuzo ndiqinisekile bonwabile ngam, isifuba bazingombile. Kuyindawo endinyathela kuzo bandijongile. Namhlanje ndiyindoda, ndikhulile. Imfundiso zomzali zingiphuculile. Uyabona inkwethu, la mama ngenene uyiqhuqhile, elungileyo kwengalunganga unibonisile. Iyo loo nto umuntu obhinqileyo ndimhloniphile. Ngakumbi aba bakhulisa abantwana bebodwa, kuthi sele kunzima azibambe ziqine ekhaya silale sikile. Maze nethole kuwe mzalo nethole. Namhlanje ndimela amadoda ewe ndikhulile. Kuyimpazamo zabazali bam ndifundile. Asoze nangeminenye ndikhuliselwa abantwana ngenye indoda, esinqeni sam ndiphungulile. Sele kuthiwa impazamo ndiyenzile, ekhaya ndifundisiwe. Awukho umgqomo wokulahla umntu. Amatiletile ndifuna ndingafuni, unyanzelekile ndiwenzile. Efukwini oodadobawo bakhe bembekile, ngesifumba mpunzi bemcimile. Izinyanya zam kunyanzelekile zimazile. Mna ndifuna abantwana bam bakhulele kwikhaya elinempatho nothando. Umntana ngamnye azibone esekhaya. Ndikhula kwikhaya elivuzayo, ndaqeqeshwa sisandla esiphayo, ikholwa elinothando nobubele obuphuphumayo. Loo nto ndinebhongo neqhayiya ngomzalo wandizalayo. Kum watyala imbeko nentliziyo exolayo. Ebudaleni bam ndihlutshwa yingcwangu nentiyo. Apho kungenje kulapho ndiyakufela khona. Ecaleni kwendlela kukufutshane. Ndifuna ukuba ngumzekelo wendoda ephilayo.